La tos de mi muñeca, de Germán Verdiales. Como mi linda muñeca tiene un poquito de tos, yo, que enseguida me aflijo, hice llamar al doctor. Serio y callado a la enferma, largo tiempo examinó, ya poniéndole el termómetro, ya mirando su reloj. La muñeca estaba pálida, yo temblaba de emoción, y al final dijo el doctor, bajando mucho la voz: esta tos solo se cura con un caramelo o dos.